Kardom. Nelitum longri krehini Sarbi Amei, nelitum media atum aphan kehang nangkok alamthe abang lapu henlo. Ilitum ha hako pen ta arjulongbom, dak Waisong mate Hima Asar pu alam aputhak abangke, dak ke akur kaprek atum ke heno. Dak abangke hako pen vang ta Terang atumsi chobom vangbom. Lasi aterang ta kaprek kali, rong acho atumsi chobom vangbomlo. Lasi non Sikari Tisso ason la kachopaklang tap abangke nelitum kroi thekthe. Alangli ke lason keklem tap keklem phru pu abangke Karbi akhei aphansi kapanahok pusi nelitum thekdamlo. Lasi alangliphan abangke nelitum longri krehini Sarbi Amei hoi, sar habe pinpo hoi pen abangke nelitum kroi thekthe pusi pini bangso amei along pen nelitum pachini daklo. Lapen ison alam puthot dak Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung abang lapulo. La circle along, alongtin a-circle along ta tribal aso atum aphansi patta piji pu alam abang klanglo. Lasi la Karbi Rong Asar Amei, Kra punon, Kra punon, Borkamra atum ta hadak circle along dam pensi keche aso atum aphan patta papipedetji aphan ta pini bangso amei along pen nelitum nangpachinidun. Bonte pini ladak nelitum Nokbri havar along, dak Jengkha Nokbri havar along, nelitum longri krehini Sarbi Amei along nanglitum pherangke abitung atum kevang apotsi nelitum ta suri suri akardom nelitum pen nangchipilo, kardom. Ahok teman, lasi nelitum longri krehini pen kachini kangtung mate kepudun kangtung, kethan kangtung lapu henlo. La non alom kachethan sai pu Hima longri along, labangso Hima Asar alam aputhaksi nelitum, neli pachini, pen nelitum pachini kangtung. Athe aphrang arni pen ta ilitum bang kesarsar atum le than, lapen ilitum kachinidun ateng pulotangte, hala Waisong nangkeplang nangkephi pen, angthun ave pen pulotangte, longri nangteroi pen, dak Nokbri helo nangkechak thu, Nokbri pensi ako toi thulo hapu, Supi parai. Lasi alangliphan longri longpat chari chalam damoi pu ketoi ke, alangliphan ketoi ke la Muri Kolong pen chenglok ha Nagaland kedai, pen pu Golaghat daisap, pen pu Lutparai daisap an alangliphan peklo. Laso angkang abangke alangliphan Waisong alangliphansi bang peklo. Laso kepek along pini arni anta bang thun ave vangbom sitame non keklang thukthut abangke alangli nelitum kachinidun mate kethekdun long mate theklorlo. Alangliphan la Sikari Tisso aphansi Jakom Rani thekdet aphansi arjulonglo. Lasi laso along anisi ahok ma ahok hema pu alam aputhak neli ta Ronghang Rongbong Karbi Riso Rong Arak along damlo, arjudamlo. Lasi ladak alangli Hima Asar amat ta hangponlo neli. Lasi ladak arnam pharo atum abang nangkepudun ateng pulotangte, haladak ke akaprek akur atum abang kethedun un-e pusonsi recho amat ta pulo. Lapen alanglitum Hima Asar adeng apinpo amat ta dolo. Lake hap pirthe kecheng pen ta ladak ke itum na anpar abang kaprek kaprek atum nangthedunji pulotangte, Lumjong asar the-un, lapen ke Burtemen the-un, lapen Longri asar the-un, lapen Mutiar the-un. Seta la Hima Asar ma Hima Asar abangke Terang arong chechovek nangji pusi ladak pen ta cheperailo. Lapen akur kaprek ajan kaprek atum, adeng kaprek aru kaprek atum thedun dingdun patoite pen thedun dingdun pusitame, lake ajat ajek seta mo aphi aphrang along abang akesung phulogi pusonsi pulo. Lasi laso ateng pen pulotangte nelitum longri krehini Karbi Amei ahin pen sitame alangliphan la Sikari Tisso aphan abangke kroisi kroidun dakji lapen kroi thekthe mane lake isi a-Sixth Schedule aron ta karkan mandetpo, lapen kapeprai mandetpo. Lasi hala alanglitum ahoklo, iphu Waisong akumlin kethepon lake chorolo. Lapen alanglitum la karcho kasawai arni kethikpon abangke kurvangthu lake chorolo. Seta alangli amatsi man pengdengdunji pu abangke nelitum longri krehini ahin pen abangke kroi thekthe pusi neli ahin pen abangke pudhiplo. Kardom. Along sitame Hima Asar kechoji apun achak atum ke Terang Rong Recho atum an chot nalo. Lasi anut kaprek komane Sikari Tisso ta komane komane kethek kere non adi ani ha ani keklem tap abangke Karbi customary law along kapangbulo pusi nelitum ahin pen pudamji. Lapen hima asar choji pulote nanglitum Terang Rong Recho vek nangji. Lake nahok abang chotame okol adang Habaipur asor si chovek nangji pulo, hima asar jongsi a-Terang Rong Recho dolo pulo tangte hor Kandura asor achome, Borboha asor achome, ba Jamukhondor asor achome. Seta anut kaprek akur ke hima asar chodun un-e. Lapu athe labangke nanglitum komane theklong, komane Teron nangchoji ta ho, komane Tisso choji ta ho, komane Timung choji ta ho, halake aron damde. Lasi hadak ke Terang Rong Recho jongsi nangli hima asar kecho kangtung pulote nangli inut Sikari Tisso, nangli hima asar cho kangtung pulote nangli kur chepangbodet lo, nangli jongsi hima asar chovekji pulote. Athe lake nangli ta chepangbo un-edetji. Apot